To, co teraz wam powiem, to właściwie powinny z Kasią nakręcić w jakimś supermarkecie, bo w każdym coś takiego jest. I no, że wiecie, one tam mają monitoring i nawet jakby my z Kasią tam poszły, Kasik z ukryciu, zrobić to, o czym opowiem, to jakby ten film został wyemitowany, no to mogłyby mieć jakieś kłopoty. To ja wam to opowiem, a wy idźcie sprawdzić, bo to jest richtig prawda. Mam Kronleuchter, czyli żyrandol, mam rozmaite lampy, no wy też macie. W związku z tym każdy z nas kupuje żarówki, nie? Birny. I dawniej tam był taki tester do tych żarówek, że trzeba było odpakować z kartonu ta birna, wsadzić ją na takie wycięcie, poliła się sam taką małą zieloną lampkę i robiło pi i to był cały tester. Trzeba to było nazot spakować, zawrzyć, no ja nie wiem po co, bo mama przy kasie, nie ufając, że tam jest ta żarówka, co my kupili, i tak to otwierała, także jak ja kupuję 10 żarówek, to ta biedna kobieta musi to odpakować, i to zawsze zapakuje, nie? Niech moja koza słucha, że robi, ale zmierzą do czegoś innego. Pozmieniali te stery i ja powiem tak, ja zwalczą wszelkie przejawy korporacyjnej działalności w takich miejscach i ten chłop, co ten tester wymyślił, i ten drugi, co to klepnął, żeby to tam było zamontowane w całej Polsce, on powinien 8 godzin dziennie, albo i 10, odpakowywać rozmaite żarówki i testować. Jak? Już wam godą. Przedstawcie się, joje baba kupująco, samą koszyk, bo ja nie potrzebuję wziąć wózka, ja chcę kupić eno żarówki. Czyli w tej ręce mam koszyk. Przedstawcie się to. Sam w tej ręce mam taszka, bo baba ma taszka, nie? Wzięła ze półki birna, żech otwarła ten kartonik i ida do testera. Tester ma, on jest taki wielki, tak jak mu pokazuje, na tej wysokości i sam ma rozmaite 3 albo 4 dziury, co by wkręcić ta birna. Czyli sam wciepuje kartonik po tej birnie, szukam, kiedy to ten gwint jest i ja ją muszę wkręcić. Taszka mi sam wisi, samą kosz, no mogę się go postawić i tak go muszę postawić, bo zaroski mi będą potrzebne 2 ręki. Wkręcą do tej właściwej dziury, wkręcą i po tym potrzebne mi są 2 palce. Samie przycisk i ja muszę jednocześnie przycisnąć 2 przyciski i wtedy na wysokości mojej gęby zapali mi się żarówka. Dokładnie tak. Tak chobych była na policji albo kaj. Chopie, może prawie, chopie coś to wymyślił. Ty się ciulnij w ten głupi łeb, bo to jest nie do pojęcia, komu zawodzą tester i zielony tyn. No, idzie nowe, nie? Trzeba te stare jakoś tam pozamiatać. Mnie to zaroski przypomniało aktualizacja Windows 10, kiedy się aktualizuje co 2 dni i 3 godziny masz z głowy. No widzisz, wtedy mam czas dla ciebie. To tyle.